Thadou Purki Oiba Nepalak Super State Level Hun-Thadou Cultural Festival Isani Kuntaruk Lakliba April Gitang Taretagi Thadou Inpi Manipur Team Giminyang Makada Imphal da Pangthoklagani Thoramasi Kangpopi District Thadou Inpi General Headquarters ni Haiba Lup Asiga Kariguma Hiram Amatada Marilena de Haina Hun-Thadou Cultural Festival gi Organizing Committee gi Cherola Mana Khangalakli ngasi committee asina thador pacherola magi matungina Manipur gi oirakli ba phiba masida thadau inpi Manipur team na kana hona duna festival asigi legacy amadi sengnaba thoramasi ahanba edition haukiba lisingni tara turukta Kangpopi district ki nga humda pangthoki festival asigi tarulak suba edition na New Delhi da lisingni kunmari da pangthoki loina na lisingni kunmanga dana Guwahati da taret suba edition pangthoki edition ani Manipur gi irang asina maram moidon state ki wangma da pangthoki ba adudasu thadau inpi general headquarters na festival asida apan ba kya pina bahona duna laki adubu Nepalak suba festival asigi edition asidi Manipur da santi hanjilana bahona ba oina Imphal da halaklaga pangthona ba thorang tawbani festival asida thadau phurup ki miyoi sing imung sing amadi organization singna aikhogi culture gi sauthok saba utkadaba sida saruk yabiu loina kumjali singni taramanga da New Delhi da pangthoki ba thadau conclave da laukiba declaration number 7 adugi matungina thoram ase pangthokadabani thoram ase nat ki oiba asengba adu utuna thadau phurup ki pasak takpa Fijet Saksa, Lol, Isai, Amadi, Zagoi Sing, Mayek Sing, Yokanaba, Thoramni, Thoramasida, Santi Pamdaba, Anti Manipur, Proxy Oiba, Thadou Inpi, Thadou Inpi, General Headquarters Gumba, Lupasi Yapan. Bigan Haina, Manipur Langak Amadi Marilena Bo Authority da Committee gi Maike Dagi Pungning Sing Silakli, Thoramasiga, Kuki Natragna, Kuki Zoda Yauri Basing Natragana Iranga Siga Marilena, Pangthokpani Hariba, Thadou Inpi General Headquarters ka Mari Amata Lena de Haina Committee na Fongdorgli. Lena Thadou Puruki Mui Singna Kumaya Sigi Seng Laba Thoram Sing Yokat Minasi, Kuki Zoga Mari Lena Hangum Siamadi Iramdam Oriba, Imphal da Pangthokpada Mateng Pangshin Biu, Masi, Thadou Sing Punsinaba Amadi Ing Tapna, Lena ba Culture Ama Sengkot Minasi Haina Apil Tarukli.